keep protesting till the time you are not satisfied. No problem. I'll give you place. Sit there, keep protesting. I'll guard you also. Okay, thank you. But need no nuisance and malfunctioning. ठीक है? Limited space. And one more thing. Humbly, make no such comments जिसकी वजह से I'll be bound कि फिर ये जो इतना प्यार से जो बातचीत हो रहा है, वो फिर गड़बड़ नहीं हो जाए। Everything is going good. Yeah. Okay, do not use any such word which might sound offensive to anyone. To anyone, per se, not necessarily to police or to OC. It should not be offensive to anyone. Okay? किसी भी जो भी words you keep saying, whatever you are saying is fine. It should not be offensive. ठीक है? No such comment. I was listening. ठीक है? Do not make foul comments on anybody's name. Do not do that. Okay? I have heard it, so I am giving you. Consider it as warning only. Do not repeat that. If you make wrong comments, foul comments on somebody's name, then I'll be bound to take action. ठीक है? Kindly be very, very careful about it. ठीक है? What is your name? My name is Sisong Teron. हाँ, Sisong Teron. Oh, yeah, okay. So kindly mind whatever you are speaking. There is no problem. जो बात कर रहे हो, ठीक है, পাতিব পাৰে। কাৰো নাম লৈ, কাৰো কমিউনিটি লৈ, एक भी कमेंट अभी मेरे को दूसरा दोबारा नहीं सुनाई देना चाहिए। ठीक है? बाकी तुमको प्रोटेस्ट करना है, मैं पूरा अंदर में तंबू लगा के दूंगा। हो सर, अभी मैं नाइट गार्ड भी दे दूंगा आपको, जितना दिन करना है, till the time you are satisfied. ठीक है? नो मोर होई हल्ला, अभी आराम से बैठो, ठीक है? आराम से बैठो, आपका लीडर आएगा, आ रहा है, आ रहा है। उसको जो देना होगा दे देगा, ले लूंगा, then you will disperse. ठीक है? Okay, okay. Sunset के बाद I will not allow अभी ऐसे, ठीक है? चलो, अभी आराम से बैठो, कोई हल्ला उल्ला नहीं। KSA long live! KSA long live! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! KSA long live! KSA long live! KSA long live! Phere ri duguli, vang oi, vang oi, Manja asor atum asing chisong pilo, vang oi. Ini klem tau, chalo. To, pini nanglitum aphan karjuji alamthe ke lapenlo, kopi athesi nanglitum ladak Manja hithi along nanglitum KSA ahin pen kachesong kapadoponlo, labangso aputhak nangli ahin pen than pachini. Lalo pini nelitum dak Manja hithi along, iposi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chesong nangkok alamthe abang lalo. Kedamtang patumi dik inut Sukur Ali pu bepar kachoklem. Alangli boiler si jorjor, lasi nelitum lasonlo, dak Karbi Lo Charli Asong pen hodai ta hala dak school adung drain do, dak garbage hai keter hai kevar do, ladak school pen nelitum aphan notice pine complaint nangpilo, nangtum lang charli duntha, school kacharli osomar dak katora abang dokoklo. Amatsi laso adu ajo alangli Sukur Ali pu abang, alangli laso ok kecho hai kevar dam, la garbage juntu la keter kevar adin along var besi la school adung si kevar. Amatsi halaso adung nelitum la KSA asong pen theklong longloklo, amatsi pudunlo, pi apotlo dak kevar ke pu alamlo. Amat alangtum nang chepangtang usi pi apotlo nelitum ning hang, itum varji varve nangtum ma lang pudun, amatsi nelitum KSA pen amatsi alangtum pulo, oh, nelitum KSA se chine phere ta phere re ma alangtum, amatsi nelitum la nelitum asong asomar abang ke ardep tet lo, laso Sukur Ali atum amatsi alangtum dak pen chetorko chetorkolo, amatsi aphi phone number si pi, amatsi phone number abang hangdalo, phone call lahan dom, phone pensi kedom. Dak thana case nangpichokji lason nelitum aphan mane attempt to murder lahai case nangponji pu alam lo, amatsi aphi laso next arni patumilo. Amatsi bojar committee atum pen nelitum song pen chingvai nangji pu alamlo, amatsi alangli abang la Sukur Ali abang chepatulo. Kekatlok nane amatsi aphi bojar committee atum amatsi dak Manja bojar committee atum amatsi pachehanglo. Pachehang pen ke dak chingvai nanglo, amatsi dak abang chingvaive pu alamlo, amatsi nelitum abang pulo ha dak KSA office si nane nelitum dak Karbi Lo Charli Asong asai hem alongsi chingvai nang pu alamlo. Hanglo. Amatsi hanglo, dak chingki chethanlo. Ako aphi abang ke alam nangklangthulo. Nelitum akehai secretary sir abang kongchun abang Barnabas Killing aphansi dak OC abang ke kether nangtum kidnap pondet. Kidnap case nangpabonloi pu alamlo, amatsi pu nai kong kether sumalo. Amat alangli pudunlo nelitum KSA atumsi kangsai, lasi mesen mesen sailo pu alam, amatsi KSA kopilo. KSA kopilo duty ke. Pu lahai si karju, amatsi KSA atum dom dom dak abang tha pulo, amatsi Pini abangke laso ning kipung pen KSA komatlo, lapen KSA kopilo, kapachini aphansi pini sodak pen akangsai pini pusi pini itum dak kachesong abangke ingni nangkoklo, lalo, pini abangke. Cholo ma. Pule dun. Tapo ha? Pule ang pang ini. Tapo ha? Apu bang. Apu bang. Nangli bang, apu dam. Aphrangsi kachinghon akorte ingjir kedo-an la, lo charli asong kedo-an atum aphan neli ahin pen aphrangsi kardom cheparjilo, kardom. Neli men ke Mahen Ronghang, neli kedo Diphu pen Manja dak Nihang Rong kethe Khorsing Ronghang arong. Neli kopi apotsi labangso kachesong along karjap dun nangkok ma pulote neli ilitum Karbi Anglong arlo along neli kethek dam along ke Chiri arong hetanglo. Laso Chiri arong aphrang ke Timur arong along dolo, seta labangso Timur arong along kedo angko ahut ke jinso ta meme, pi ta ingtungte, seta ningkan 20 aphi ke labangso Timur arong along joidet. Isi abang kethek dam along ke ilitum kopi aphansi ilitum lo kacharli dam nangkoklo. Ilitum hako ason ke lun tumi choklem chodam inglong arit kachotki chot ke ilitum Karbi akhei ta kengkam paphrang dun thekthelo. Ilitum lo charlilo pulote angtan pen kevang amonit atum aphanta ilitum lam pen chedam dun unpo. Lo kacharli ajakong ke pirthe ajakong. Lasi neli kamatha dam kadokave akorte ingjir solangdo kedo-an aphanta neli ahin pen kachiningri dam kangtung ke lahenlo. Lo le jor setame, ha le jor setame lo kethek vek nangji. Athe pi apotlo pulote lo kacharli ajakong ke lapsi itum matha dam nangji. Lo kacharli ke not only service, not only job. Labang ilitum mathathedet nangji. Ilitum boreng bar sai aphan lok le ilitum lo kacharli kali. Kitab along ta tokte nang LP pen dunlo pulote 100% nang ke sakuri longvekpo puke tok ta tokte. Lasi neli kachiningri pon kangtung ke lahenlo, ilitum adet alongri kachesong ahut ilitum aphan nangkerapdunji abang ave, lasi kadokave atum aphan neli ning arlo aklong pen thandaklo, ilitum Karbi akhei ke labangso adet along pen jongsi kaprek kedamlote ilitum ke kithilo kevirlo. Lasi ilitum edet alongri cheraiji pulote thiji seta edet alongri pen thi nangji, epran amoi tame lagile chipi nangji, seme chipidet nangji, ove kimi atum aphan ke pajok phun un nangji. Lasi ilitum lo kacharli abang ke ilitum tine nangne. Lapen non ove kimi atum la lo charli pohoi pahai po la biri mongrong, cigarette mongrong chithirak meme, kopi aphansi ilitum aphan lo nangpacharlilo pulote, mo nesomar ta phe dinglo pulote adet alongri pacheraidunji aphan, boreng bar sai pachar chapdunji aphansi ilitum aphan lo nangpacharlilo. Ajahak ke lo charlidunpo la arloso chingki rong, arloso pipine rong labang ke ilitum ton melo. Pi apotlo pulote ilitum Karbi akhei lupik pusi bang nangmatha. Seta ilitum e-ot etur bang paphrang dunpik nanglang. Pi apotlo pulote thela kevek setame lo thekser nang, BA MA pass vek nang. Lapen la lo han kachojor atum setame non ove kimi thirak nangne, lapen phere nangne, kachonghu kali ma didi. Lasi klem pamene, dam pamene, pi apotlo pulote auto le chovek atum setame bang alam pen le nangki setame chethakdun thek nang. Lasi lo kacharli ke pirthe along, pirthe ajakong along kethenei ke lo kacharli lo. Lo kacharli bang to nangne. Pi apotlo pulote angtan le dam setame areng kelok alam kacharli bang kethek bang kenangsot. Lasi neli kadokave akorte ingjir aphan ta chiningrilo, isi asong pulote chesong thip nangji, ot thip nangji, political dundedet nangji, ot bet ot thiplo pulote ke success vekpo. Lapen phere nangne, edet alongri aphan pulote ephan epran nangpathilo setame ansose nangkebardun atum bang do nanglang. Lasonlo pulote det alongri cheraipo. Pi apotlo pulote nahok le dam oi, ilitum kaita ingtang kring nang. Emethang alongri, emethang ahem, jongsi kecho kejun ta bang aphan chun, kecho dam chorju dam nangset pute chitherak meme. Ilitum angtan kedam ke heloving lamlo. Ilitum Karbi akhei labang ning chibi-ik tha, angtan kachongdat dam ke bang pharo bang suri ta dopiklo, seta haladak hem chikim dam un-e. Mo ningkan 20 lote Karbi Anglong nangkoikrai. Seta bang aso atum bang ke Karbi atum luvok lang pu nangmatha ajok angtan pen vangpo, alengpi nangchingkipo, hala arloso atum ta la sika isi ni paklangpo, chingkidunpo, dodetpo, last kotho dak bang si settle. Laton ta neli penang thekdamlo. Lasi ajahak abang ke ilitum chimatha nangji. Pi apotlo pulote, Karbi pulote ilitum elam eki bang chitene nangne. Non ason son keklemdun bi arleng thepo, emethang alam chitherak, chiningje thekthe set pu chitherak meme. Karbi kachipu ta di emek kriburi. Pi apotlo pulote emethang chikiarji apotlo, emethang charlile apotlo. Lo charlibom seta arleng alam Karbi alam ke charlivek nangji. Pi apotlo pulote emethang edet alongri jongsi alam iki jongsi chichinine set pulote lake chitherak memelo. Epo epei atum aphan pi apotsi pirthe nangpachelo. Pirthe nangpache ke piso sume pa-enpo, lapen monit pachanpo, jutang jubat pirthe kacharchakji aphan. Bangso aphan donoi pule ilitum aphan nangpathe nangpading kali, labang ta itum ning chibinai. Pi apotlo pulote bang bang akhei ke kachesong tangkring, ilitum Karbi atum ta non nangmek prang noi. Ajahak atum ke bang akhei atum nangdobomlo, lasi non bang ke ilitum lang, itum bangsi langrom nangpo. Bang atum ke paper chot mati. বাহিৰৰ পৰা অহাটো কাম কৰিবৰ কাৰণে ইয়াত আহিছে, ইয়াত ছেটিং কৰিবৰ কাৰণেতো আমাৰতো একদম ভাল নালাগে। এইটো কাৰণে তহঁতৰ বেপাৰ যদি কৰিব আহে, বেপাৰ কৰক, কিন্তু ইয়াতে দাদাগিৰি নচলিব। কাৰ্বি ইমান অকৰা মানুহ নহয়, এতিয়া জাগিছে। पहले जैसा कार्बी नहीं था, अभी चेंज हो गया है। थोड़ा याद रखना, इतना उल्लू नहीं है हम लोग कार्बी का जाति भी। थोड़ा ये आप लोग थोड़ा सोचिए, दिमाग से घुसो। इतना दूर से आया है व्यापार करने के लिए, यार दम दिखाने के लिए नहीं। देखो, तेरा यहाँ तो तेरा बाप का नहीं, हम लोग का बाप का घर है। इसलिए देखो, हम लोग जो बोल रहा है तो हिंदी से बोलो, कार्बी से बोलो, लेकिन ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर कार्बी आंगलोंग से आना है तो पहले कार्बी भाषा सीखो, important. Lasi neli lapu-an pajirmi melo, kadokave akorte ingjir kachesong atum aphan anta neli ahin pen choningrilo, lasi chesong thip nangji, lasi ilitum akemang chunji, lasi dome thakme, KSA long live.